Дастан Оразбеков ұлына Түркия президентінің есімін берді. Дастан және Жанат Оразбековтер екінші перзенттерін ұзақ күтті. Міне араға 13 жыл салып, Оразбековтердің тұңғышы Алдияр аға шенін иеленді. Желіде Жанат Оразбекованың перзентханадан шығу сәті жарияланды. Сондай-ақ әншінің 13 жыл бойы күткен ұлына қандай есім бергені белгілі болды. Дастан екінші ұлын Демирел деп атаған. Бұл орайда желі қолданушылары нәрестенің есімі Түркияның 9-ші президенті Сүлеймен Демирел-дің құрметіне қойылған деп болжауда.